Prynhawn da a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Cemeg TGAU ac yn cael ei rhedeg gan Eleri Thomas o Ysgol Llangynnwyd. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr ardal holi ac ateb a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda recordiad ar adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Helo, prawn da. Felly, fel wedi Mrs Booth, ni'n mynd i fod edrych nawr ar TGAU Cemeg a ni'n mynd i canolbwyntio ar yr uned Metelau. Yn bennaf, ni'n mynd i edrych ar mwynau Metelau, ocsidiad a RHYDWYTHIAD a'r ffwrnais chwyth. Felly, pan ni'n siarad am y mwynau, ni'n siarad amdano Metelau fel byddwn ni'n ffeindio nhw yn eu ffyrdd greiddiol yn y ddaear, a sut ni'n echdynnu'r Metelau hyn mwyn cael y metel pur. Ocsidiad a RHYDWYTHIAD, ni'n mynd i edrych ar ocsidiad a RHYDWYTHIAD yn nhermau ocsigen yn unig. Mae yna darn arall ymhellach yn yr uned, lle mae rhaid chi edrych ar ocsidiad a RHYDWYTHIAD yn termau electronau os ych chi'n gwneud yr haen uwch. Ond os chi jyst wneud y haen sylfaenol, bydd siarad am termau ocsigen yn ddigon da, felly dyna beth ni'n mynd i canolbwyntio ar heddi. A hefyd ni'n mynd i edrych ar y ffwrnais chwyth, sef dyna'r dull o sut ni'n echdynnu haearn mwyn cael haearn pur o'i fwyn. Felly, dewch i ni ddechrau edrych gyntaf ar y tabl cyfnodol. Felly, dylech chi fod yn ymwybodol o lle mae'r metelau a'r anfetelau ar y tabl. Felly, mae tua 3/4 o'r tabl cyfnodol yn fetelau. Chi'n ffeindio nhw ar yr ochr chwyth. Ar yr ochr dde, mae gen i'n anfetelau ni. A rhyngddyn nhw, mae'r lled-fetelau. Felly mae'r lled-fetelau yn dangos priodweddau metelau ac anfetelau. Felly cymysgedd o'r priodweddau fyna, a dyna pham ni'n adnabod nhw fel y lled-fetelau. Felly gwnewch yn siŵr eich bod chi yn gallu llunio'r llinell yna, y llinell ei gamogam yna, i lawr y tabl, fel bod chi'n gwybod lle mae'r metelau'n gorffen a'r anfetelau yn dechrau. Mae hwnna'n mynd i fod yn ddefnyddiol iawn i chi pan i chi'n gwneud yr arholiad. Pan ni'n siarad am metelau, dylen ni gwybod beth yw eu priodweddau nhw. Felly mae metelau'n dargludo trydan a gres yn dda. So dargludo, meddwl bod nhw'n cario y trydan a cario y gres. Maen nhw'n sgleiniog. Maen nhw'n soniarus, felly maen nhw'n gwneud sŵn metelau, sŵn canu pan chi'n taro nhw. Mae metelau'n hydwyth, felly mae'n bosib tynnu nhw mewn i gwifrau tenau. Felly dyna pham maen nhw'n ddefnyddiol am yr gwifrau trydanol. Hydryn, so cofio hawdd yw drin, mae'n hydryn. Felly mae'n bosib morthwylio y metal mewn i siapiau gwahanol, mae'n hyblyg. Mae ymdoddbwynt a berwbwynt uchel gyda'r metelau, ac maen nhw'n ddwys, sy'n meddwl maen nhw'n lot o gronynau mewn un ardal penodol, felly maen nhw'n drwm iawn mewn ffordd, maen nhw'n ddwys. Felly dyna priodweddau y metelau. Pan i chi'n meddwl am anfetelau, fel arfer mae priodweddau y cyferbyn, felly yn lle dargludo trydan a gres yn dda, maen nhw'n ynysyddion, dyn nhw ddim yn dda iawn ar gludo trydan a gres. Felly fel arfer, mae'r anfetel y cyferbyn o ran priodweddau i'r metelau. Mae'r lled-fetelau wedi gyda cymysgedd o briodweddau, cymysgedd metelau ac anfetelau o ran priodweddau. Felly ni'n mynd i edrych nawr ar echdynnu metelau. Mae metelau yn aml yn y ddaear yn cael ei darganfod fel mwyn, fel o maen nhw'n galw yn Saesneg. So dyna'r ffordd CRAI byddech chi'n darganfod y metal. Mae nhw yng nghramenn y ddaear. Mae rhai nhw'n cynnwys llawer o fetelau, nid dim ond un fath o metelau. Ond maen nhw'n edrych fel creigiau, a ni'n galw rhain yn mwynau, so mwynau y metelau. Os mae yna digon o fetel yn bresennol mewn sampl o graig, falle bydd cwmni'n penderfynu echdynnu'r metel o'r graig. So echdynnu yn meddwl defnyddio adweithiau cemegol i gael metelau pur
o'r mwyn. So cael y metal yn ei ffordd pur, PWR, allan o'r mwyn. So cael gwared y darnau ni ddim y moyn, dim ond cael y metal, felly mae'n fwy defnyddiol i ni wedyn yn ei ffyrdd pur. Dyw e ddim o hyd yn rhoid i echdynnu'r metal a'i cael yn bur, mae'n dibynnu ar pa mor adweithiol yw'r metal, felly pa mor rwydd mae'n adweithio gyda pethau eraill. Enghraifft o metal anadweithiol, felly metal sydd ddim yn adweithio yn rhwydd iawn, yw aer. So fel arfer, chi'n ffeindio aer fel metal pur. Dyw e ddim mewn mwyn, mae fe jyst yn metal ar ben ei hun yn barod. Ond rhywbeth fel aluminium, wel, mae aluminium yn fetal llawer mwy adweithiol nag aer. Felly pan ni'n mwyn gloddio fe, pan ni'n cael e o'r allan o'r ddaear, mae'n dod allan fel cyfansoddyn o'r enw aluminium oxide. Felly mae'r aluminium wedi cyfuno gyda ocsigen gan ei fod yn adweithiol. So'r mwyn aluminium yw aluminium oxide. Felly fel wedys i, mae'r broses o echdynnu'r metal allan o'r fwyn yn dibynnu ar adweithedd y metal sy'n bresennol. Felly, os mae metal yn mwy adweithiol, mae'n fwy anodd i tynnu fe allan o'r mwyn a'i cael e'n bur. Felly, ni'n edrych fan hyn, mae gennym ni cerrig o'r oes garreg, the Stone Age, yr oes efydd, the Bronze Age. Felly, mae efydd yn aloi o copper. Ac wedyn ni, mae gyda ni'r oes haearn, the Iron Age. So dyna sut oedd yr oesydd yn wedi datblygu trwy amser. Na mae haearn, ni'n gwybod yn fwy adweithiol na copper. Felly, trwch meddwl, pa'n bydde wedi cael ei echdynnu gyntaf? Pa'n bydde'n rhwyddach i echdynnu? Wel, mae copper yn gallu cael ei echdynnu cyn haearn. So dyna pham, yn yr hen ddyddiau, o'n nhw wedi creu efydd sy'n aloi, so cymysgedd o copper, gyda wedi cael ei creu cyn, o'n nhw wedi darganfod sut i echdynnu haearn a cael haearn yn bur. Achos mae'n mwy anodd i puro'r haearn, gan fod y haearn mwy adweithiol, mae'n mwy anodd i gael e allan o'i fwyn i cyflwr pur. Iawn, so felly wedys i bod ni'n mynd i edrych ar ocsidiad a rhydwythiad yn nhermau ocsigen. Felly, pan mae sylwedd yn ennill ocsigen, ni'n dweud bod e wedi cael ei ocsidio. Felly mae hwnna'n ffordd o iddi cofio ocsidio ocsigen. Yeah? So pan mae'r sylwedd yn ennill ocsigen, ni'n dweud bod e wedi cael ei ocsidio. Rhydwytho wedyn ni, reduction yn Saesneg, mae meddyliwch hwnna fel colli rhywbeth. Os mae rhywbeth yn reduced, wedi wneud yn llai, wedi cael ei rhydwytho, ni wedi colli rhywbeth. Felly, pan mae sylwedd yn colli ocsigen, ni'n gweud bod wedi cael ei rhydwytho. Felly, ni'n gallu cynrychioli hwnna mewn hafaliad. So fan hyn, mae gyda ni potassium, a ni'n mynd i cyfuno fe gyda ocsigen. So pan ni'n cyfuno potassium gyda ocsigen, ni'n ffurfio potassium oxide. Felly ni'n gweud bod y potassium wedi cael ei ocsidio. Yn yr enghraifft hyn, wedyn ni mercury dioxide, a mae'n mynd i dadelfennu mewn i mercury ac ocsigen. Felly ni'n gallu gweud bod hwnna'n enghraifft o rhydwytho. Felly mae'r mercury dioxide wedi colli'r ocsigen, a nawr wedi ffurfio dim ond mercury. Felly ni'n gweud taw rhydwythiad yw hwnna. Felly dyna beth sy'n angen chi cofio, beth yw ocsidiad a beth yw rhydwythiad yn nhermau ennill a colli ocsigen. Mae angen bod chi'n gallu edrych ar hafaliad ac adnabod os yw ocsidiad neu rhydwythiad sy'n digwydd. Ambell waith gewch chi hafaliad tebyg i hwn, felly mae gennym ni sodium a zinc oxide yn ffurfio sodium oxide a zinc. Felly mae'r sodium yn fwy adweithiol na'r zinc. Felly mae'r sodium yn mynd i dadleoli y zinc a dwyn yr ocsid wrtho fe i ffurfio sodium oxide,
a wedyn bydd zinc pur wedyn ni wedi cael ei dadleoli. Na, ni'n gallu gweld fan hyn, mae'r sodium wedi troi mewn i sodium oxide. Felly mae'r sodium wedi cael ei ocsidio. Mae'r sodium wedi ennill ocsigen yn yr enghraifft hyn. Mae'r zinc oxide, nawr dim ond yn zinc pur, mae e wedi colli yr ocsigen. Felly ni'n gweud bod y zinc oxide wedi cael ei rhydwytho i mewn i zinc. Felly, pan mae gyda ni adwaith tebyg i hyn, lle mae ocsidio a rhydwytho yn digwydd o fewn yr un adwaith, fel chi'n gallu gweld yn yr hafaliad fyna, ni'n galw fe'n adwaith RHYDOCS. So, rhyd am rhydwytho, ox am ocsidio, adwaith RHYDOCS, lle mae ocsidio, lle yn yr achos hyn y sodium yn cael ei ocsidio i sodium oxide, a rhydwytho, lle y zinc oxide yn colli'r ocsigen mwyn cael ei rhydwytho mewn i zinc. Mae ddau peth yn digwydd, mae ddau broses yn digwydd o fewn yr un adwaith. Felly ni'n gweud bod hwn yn enghraifft o adwaith RHYDOCS. Felly termau arall falle bod angen chi fod yn gyfarwydd â, un cyntaf yw ocsidydd. So ocsidydd yw cyfansoddyn sy'n cyfrannu yr ocsigen mewn adwaith. So'r ocsidydd sy'n rhoi'r ocsigen i'r adwaith yn ddigwydd. So y cyfansoddyn sy'n cael ei rhydwytho ei hun, felly mae'n colli ocsigen ei hun, mwyn ocsidio rhywbeth arall. Felly beth yw'r ocsidydd yn yr hafaliad hyn? Wel, chi'n gallu gweld taw'r zinc oxide yw'r ocsidydd. Y zinc oxide sy'n cyfrannu yr ocsigen i'r sodium. Felly mae'r zinc oxide yn ocsidydd achos bod e'n ocsidio y sodium mewn i sodium oxide, ond mae'r ocsidydd ei hun, y zinc oxide, yn cael ei rhydwytho. Felly mae'r zinc oxide yn troi mewn i zinc pur. Y term nesaf sy'n angen i chi fod yn ymwybodol yw rhydwythydd. So falle chi gallu dyfalu, os chi nawr yn gwybod beth yw ocsidydd, falle chi gallu dyfalu beth yw rhydwythydd. Felly y rhydwythydd yw'r elfen neu cyfansoddyn sy'n cymeryd yr ocsigen yn yr adwaith. Felly y rhydwythydd sy'n cael ei ocsidio ei hun. So yn yr enghraifft hyn, yr sodium sy'n cael ei ocsidio mewn i sodium oxide, a wedyn mae'r zinc oxide yn colli yr ocsigen yna i troi mewn i zinc. Felly y rhydwythydd yn yr adwaith hyn yw'r sodium. Mae'r sodium yn cymryd yr ocsigen. Mae e'n cael ei ocsidio ei hun, felly mae e'n rhydwytho rhywbeth arall, yn yr achos hyn y zinc oxide. Iawn, felly, os ydyn ni'n edrych ar enghraifft fan hyn o gyn-bapur, felly mae gyda ni cwestiwn lle mae'n gofyn i ni, gall plwm gael ei echdynnu o'i ocsid, felly mae'r plwm ocsid yw mae angen i ni echdynnu'r plwm, trwy ddefnyddio carbon mewn ffwrnais. Felly mae'r rhan cyntaf yn hafaliad symbol sy'n angen cael ei cydbwyso, a fi ddim yn mynd i fynd dros cydbwyso hafaliadau heddi, achos bydd hwnna mewn sesiwn arall yn ystod yr wythnosau nesaf. Felly fi wedi cydbwyso'r hafaliad i chi fyna, achos y darn nesaf i ni eisiau edrych ar yn fwy manwl. Felly ni eisiau edrych ar ran 2 o'r cwestiwn, lle mae'n gweud, mae ocsidiad a rhydwythiad yn digwydd yn yr adwaith uchod. So, os chi'n edrych ar hafaliad, chi'n gallu gweld bod ocsidiad a rhydwythiad yn digwydd o fewn yr un adwaith. Enwch y sylwedd sy'n cael ei ocsidio a rhowch reswm dros eich dewis. Felly chi'n gallu gweld mae e werth 2 farc. Felly chi'n mynd i dderbyn 1 marc am adnabod y sylwedd sy'n cael ei ocsidio, ond am yr ail farc mae angen i chi roi rheswm pam. Felly mae rhaid chi esbonio eich ateb mwyn ennill yr ail farc.
Felly, os chi'n gwylio hwn ar y recordiad, mae croeso i chi jyst gwasgu pause a cymryd yn bach fwy o amser i ystyried eich ateb. Wedyn gallwch chi gwasgu play eto i weld yr ateb cywir. Ond i rai os chi'n gwylio fe'n fyw nawr, mae'n rhoi eiliad bach chi i trial ystyried yr ateb, pa sylwedd sy'n cael ei ocsidio, a beth yw'r reswm chi wedi dewis y sylwedd yna. Wel, na i rhoi fe ar y sgrin nawr. Y sylwedd sy'n cael ei ocsidio yw'r carbon. A y rheswm, wel, mae'r carbon yn ennill ocsigen mwyn ffurfio carbon deuocsid. Mae'r carbon yn ennill ocsigen mwyn ffurfio carbon deuocsid. So cofiwch, taw ocsidio yw ennill ocsigen, a chi'n gallu gweld yn yr esiampl hyn taw'r carbon sydd wedi ennill yr ocsigen mwyn ffurfio carbon deuocsid. Cwestiwn tebyg iawn nawr, mas o gyn-bapur arall. A mae fe wedi rhoi hafaliad gwahanol i ni tro hyn, lle ni'n edrych ar haearn ocsid a carbon monocsid yn ffurfio haearn, so Fe yw'r haearn, a CO2, sef carbon deuocsid. So cofiwch, CO yw carbon monocsid, un ocsigen, a CO2 yw carbon deuocsid, mae dau ocsigen. Fel chi'n gallu gweld, mae'r rhan cyntaf yn gweud cydbwyswch yr hafaliad. Fi wedi cydbwyso fe i chi, os fi ddim eisiau mynd dros sut i cydbwyso hafaliadau heddi, ond cofiwch, yn papur 1 a 2, mae yn debygol iawn fydd angen cydbwyso hafaliadau arnoch chi. Felly mae yn rhan pwysig o'r cwrs. Felly ni'n mynd i canolbwyntio ddo ar edrych ar y rhydwythiad o'r ocsidiad o fewn yr adwaith hyn. Felly mae rhan 2 o'r cwestiwn yn dweud, mae haearn triocsid yn cael ei rhydwytho yn ystod yr adwaith rhwng ystyr rhydwythiad. Felly mae'r cwestiwn hyn yn wahanol i'r cwestiwn gynt, oedd yn gofyn i chi i adnabod beth oedd yn cael ei ocsidio, mae hwn yn gofyn i chi am diffiniad rhydwytho. Felly ar gyfer cwestiwn fel hyn, mae'r ateb o colli ocsigen yn ddigon da. So chi eisiau gweud o rhydwythiad yw colli ocsigen. Allwch chi cyfeirio at yr adwaith, achos maen nhw wedi yn y cwestiwn, allwch chi gweud ta'r haearn ocsid yn colli ocsigen i ffurfio haearn, neu mae'r haearn ocsigen cael ei rhydwytho i mewn i haearn. Os dim ond un marc oedd am y cwestiwn yna, fel chi'n gallu gweld. Trydydd esiampl nawr gyda ni. Dim hafaliad symbol sydd gyda ni fan hyn, ond hafaliad geiriau, felly ty bach yn rhwyddach. A mae'r rhan cyntaf yn gofyn i ni cwblhewch yr hafaliad geiriau ar gyfer yr adwaith sy'n digwydd rhwng aluminiwm a haearn ocsid. Felly, os chi'n gwylio hwn fel recordiad, allwch chi gwasgu pause tra bod chi'n neud e. Jyst y rhan cyntaf yna, as ni'n gallu meddwl aluminiwm a haearn ocsid, beth byddai'n ffurfio fyna. Wel, aluminiwm ocsid a haearn. Felly mae aluminiwm yn fwy adweithiol na haearn, felly mae'r aluminiwm yn mynd i dadleoli'r haearn, mae'n mynd i dwyn yr ocsid yna i ffurfio aluminiwm ocsid, a wedyn ni mae gyda ni haearn pur. Felly yna un marc am wneud yr hafaliad geiriau. Ar ail rhan wedyn o'r cwestiwn, eto werth 1 marc. Pa adweithydd sy'n cael ei rhydwytho a rhowch reswm dros eich ateb? Felly byddwch yn ofalus fyna, bod y dim ond werth 1 marc, mae rhaid chi adnabod yr adweithydd, ond mae rhaid chi cyfiawnhau eich ateb chi hefyd. Mae rhaid chi roi reswm dros eich ateb chi. Felly, pa adweithydd sy'n cael ei rhydwytho? Felly, drychwch ar yr adwaith yna, aluminiwm plus haearn ocsid, pa'n sy'n cael ei rhydwytho? Gobeithio chi wedi dweud yr haearn ocsid. So, yr haearn ocsid sy'n cael ei rhydwytho, rhowch reswm dros eich ateb. Wel, y rheswm yw bod yr haearn ocsid wedi colli ocsigen
mwyn ffurfio haearn. Felly, dyna ocsidiad a rhydwythiad a rhai esiamplau o cwestiynau gallai codi. Ni yn mynd i symud mlaen nawr i'r ffwrnais chwyth. Felly, dyna pham fi wedi siarad amdano echdynnu metelau o'i mwynau. So, na fi wedi siarad am y mwynau'n barod. Achos bod y ffwrnais chwyth yn proses o echdynnu haearn o'i fwyn. So, ni'n cymryd mwyn haearn a pur o fe haearn pur. Y reswm fi wedi siarad amdano ocsidio a rhydwytho o flaen llaw yw achos un o'r camau yn ystod yr adwaith hyn, y broses hyn o echdynnu haearn, fydd angen i edrych ar ocsidio a rhydwytho yn yr hafaliadau hyn. Felly maen nhw gyd yn cysylltu gyda'i gilydd nawr pan ni'n edrych ar y ffwrnais chwyth. Sylwch fod chwyth yn cael ei sillafu gyda nid i dot. Felly os bydde fe'n chwyth gyda i dot, mae'n meddwl o'r ochr chwyth, fel llaw chwyth chi. Ond mae chwyth gyda oherwydd bod e'n ei gyda chwythu, chi'n chwythu mewn air trwyddo fe. So newch yn siŵr gyda'n terminoleg eich bod chi'n gallu sillafu hwnna'n gywir. Ffwrnais chwyth yn Saesneg yw the blast furnace, so falle chi wedi clywed amdano fe'r blaen. Falle os mae rai chi wedi gyrru heibio Port Albert i'r Tata Steel fyna. Mae gyda nhw ffwrnais chwyth enfawr fyna. A un o'r pethau maen nhw'n wneud fyna yn Port Albert yw echdynnu haearn i cael haearn pur, a wedyn maen nhw'n troi fe mewn i dir, mewn i steel. Achos mae'n metal defnyddiol iawn. Iawn, felly, fel wedi, pwrpas eich ffwrnais chwyth yw i echdynnu haearn o'i fwyn. Felly dyna llun fyna o mwyn haearn. Dyna beth mae fe'n edrych fel sy'ch chi'n ffeindio fe yn y ddaear. Haearn ocsid yw mwyn haearn. So'r haearn chi'n ffeindio fe yn ei ffurf CRAI yn y ddaear yw haearn ocsid. Mae fe hefyd yn cael ei galw'n hematite. Enw falle mwy cyffredinol ar gyfer e. Ond byddai'n well bod chi'n galw fe'n haearn ocsid. Chi'n cofio wedi taw haearn a ocsigen mae'n cynnwys. Felly, mae rhaid i chi gwybod beth yw'r pedwar deunydd CRAI sy'n cael ei rhoi mewn i'r ffwrnais chwyth. Mae rhaid chi dysgu hwn. Felly pedwar deunydd CRAI, deunydd yw raw material, deunydd CRAI, y pedwar peth sy'n cael ei rhoi mewn i'r ffwrnais chwyth ar dechrau'r adwaith. Y peth cyntaf yw y mwyn haearn. Nhw'n dweud mwyn haearn yn iawn neu haearn ocsid. Dyna ei fformula fe fyna, Fe2O3. So haearn 3 ocsid yw e. So mae hwnna'r peth cyntaf sy'n mynd mewn i'r ffwrnais chwyth. Yna mae gyda ni calchfaen. Felly mae eisiau chi gwybod taw enw cemegol calchfaen yw calsiwm carbonad. Felly mae calsiwm carbonad, fformula fe fyna CaCO3, felly mae'n cynnwys calsiwm, a mae'r carbonad wedi gwneud o carbon a 3 atom o ocsigen. Felly calchfaen neu calsiwm carbonad. Ydy'r defnydd i ni'n rhoi mewn yw golosg. A mae'r golosg jyst yn carbon pur. Mae'n edrych yn debyg i glo yn bach fel col, ond ffynhonnell o carbon yw e, carbon pur, a ni'n galw fe'n golosg. A'r pedwerydd deunydd wedyn yw aer poeth. So dyna pham mae'r ffwrnais chwyth cael ei galw'n chwyth, os chwythu, ni'n chwythu trwy aer poeth, ac yn amlwg mae aer, so yr E, yn cynnwys ocsigen. Felly mae rhaid chi cofio y pedwar deunydd CRAI hyn. So, y rhan fwyaf o'r mwyn haearn ni'n defnyddio yn Prydain, mae e'n dod o Awstralia ac o Canada. Felly mae'n cael ei mwyngloddio fel mainyn yn agored, so ar wyneb y tir, ar graddfa enfawr, yn huge scale. Ac wedyn bydd ni'n cael ei allforio i Prydain mewn llongau mawr. So mae'n dod i ni dros y môr. Does dim llawer o fwyn haearn gyda ni yn Prydain, ni'n goffod ei allforio fe, dod o fe
o gwledydd fel Awstralia a Canada. Calchfaen, nawr mae hwnna rhywbeth sydd gyda ni eitha lot o ym Mhrydain, yn enwedig yn De Lloegr. So dyna lle mae'n cael ei fwyn gloddio. A wedyn ni, bydd e'n cael ei danfon i'r ffwrnais chwith mewn lori mawr neu rhyw fath o cerbyd arbennig ar y rheilffordd. Y golosg a'r aer poeth, wel y golosg, fel wedi mae'n debyg iawn i glo, mae'n cael ei ffurfio allan o glo a mae'n gallu cael ei grysogi am amser hir. Mae bron a fod yn hollol pur o ran carbon, so mae'n cynnwys lot fawr iawn o carbon. Mae'r aer poeth, fel byddwch chi'n meddwl, yn jyst yn dod o'r awyr, ac wedyn ni mae'n cael ei grysogi jyst cyn cyrraedd y ffwrnais. A mae'r aer poeth yn cynnwys ocsigen, sydd beth sydd gyda ni diddordeb yn siarad am mewn eiliad. Felly fel wedi, chi'n gorfod dysgu beth yw y pedwar deunydd CRAI sy'n mynd mewn i'r ffwrnais chwith, ond chi hefyd goffyn dweud, wel, beth yw pwrpas y pedwar deunydd CRAI? Pam i ni'n rhoi nhw mewn i'r ffwrnais chwith? Felly, y mwyn haearn, neu'r haearn ocsid, y term cymegol ar gyfer e, y reswm i ni angen rhoi'r mwyn haearn mewn, yw dyna beth sy'n cyfrannu'r haearn. So dyna ffynhonnell yr haearn, y sos o'r haearn, dyna beth i ni'n rhoi mewn yn grau, so fel y mwyn, a dyna beth ni'n mynd i troi mewn i haearn pur. Felly, y mwyn haearn sy'n cyfrannu yr haearn. Calchfaen wedyn, wel, calchfaen yw calsiwm carbonat. Felly, mae rhaid chi gwybod yr enw cemegol. A rheswm i ni'n ychwanegu calsiwm carbonat, neu calchfaen, i'r ffwrnais chwith, yw mwyn cael gwared ar amhireddau. So cael gwared ar yr impurities yn Saesneg, cael gwared ar amhireddau, cael gwared ar pethau fel silicon dioxide, felly pethau sy'n cael eu creu yn ystod yr adweithiau sy'n digwydd o fewn y ffwrnais chwith, ond pethau ni ddim yn moyn, pethau ni angen tynnu mas. So mae calchfaen yn helpu tynnu'r amhireddau allan o'r cymysgedd ni moyn ar y diwedd. A ni'n dod o fe mas ar ffurf slag tawdd. Felly dyna yw un o'r amhireddau, dyna'r cynnyrch gwastraff ni ddim yn moyn. A swydd y calchfaen yw creu y slag tawdd a cael gwared o'r amhireddau. Y trydydd deunydd CRAI yw golosg, so fel ni, mae hwnna'n cynnwys carbon pur. A reswm ni'n ychwanegu golosg yw bod e'n grysogi'r ffwrnais, felly mae'n ymddwyn fel fath o tanwydd i rysogi'r ffwrnais, ond hefyd mae rôl bwysig gyda fe yn ffurfio carbon monocsid. Felly mae llosgi'r golosg yn y ffwrnais, mae'n grysogi'r ffwrnais, ond hefyd mae'n ffurfio carbon monocsid. Nawr mae carbon monocsid yn mynd i fod yn bwysig, achos bod e'n chwarae rôl bwysig iawn yn rhydwytho'r haearn ocsid i mewn i haearn. Aer poeth, felly ni'n cofio bod yr aer yn cynnwys ocsigen. Felly mae angen aer poeth yn ni mwyn i'r golosg allu llosgi. Ni methu llosgi dim byd heb ocsigen. Felly ni angen rhoi aer poeth i mewn i'r ffwrnais chwith i gyfrannu'r ocsigen mwyn i'r golosg allu llosgi. Chi siŵr o fod wedi dod ar draws diagram fel hyn yn barod. Byddwch yn ymwybodol fod angen i chi allu labelu y diagram, a mae rhaid chi gwybod beth sy'n mynd mewn a beth sy'n mynd mas. Felly, os ni'n edrych ar top y ffwrnais chwith, mae'r mwyn haearn a'r calchfaen yn cael ei roi mewn i top y ffwrnais ac mae'r golosg yn cael ei roi mewn. Pan i chi'n gweld y saethau yn dod allan fyna o'r brig, o'r top fyna, wel, y nwyon poeth sy'n dod allan. Felly bod mae nwyon poeth yn codi, maen nhw'n mynd i ddod allan yn boeth ar ffurf nwy o top y ffwrnais. Yr aer poeth yn cael ei roi mewn i'r gwaelod. Felly mae'n mynd mewn, mae'n adweithio a llosgi'r golosg, a wedyn mae nwyon poeth sydd wedi adweithio
yn dod allan ar top. A wedyn ni, y dau cynnyrch yw'r saethau sy'n dod mas ar y gwaelod, y dau peth sy'n cael eu cynhyrchu, cael eu ffurfio yn y ffwrnais chwyth, y slag tawdd, sef y cynnyrch gwastraff, a wedyn ni'n casglu'r haearn a'r ffurf hylif trwy'r gwaelod. Felly'r haearn ni'n moyn. So, byddwch yn ymwybodol, dylech chi fod yn gallu labelu diagram fel hyn, dylech chi fod yn gallu esbonio beth sy'n mynd mewn a beth sy'n dod allan. Iawn, felly dyma'r rhan falle mae rai pobl yn ffeindio yn bach mwy heriol, sef yr hafaliadau. Nawr, yr hafaliad cyntaf sy'n angen i edrych ar yw'r hafaliad lle mae'r carbon yn adweithio gyda'r ocsigen. Nawr, cofiwch bod y carbon wedi dod o'r golosg, ac mae'r carbon yn mynd i adweithio hefo'r ocsigen o'r aer. Ac fel byddech chi'n disgwyl, llosgi carbon mewn ocsigen, mae'n ffurfio carbon deuocsid. Felly, cofiwch mae carbon, symbol o C, ond mae ocsigen yn ddeiatomic. Mae ocsigen o hyd yn O2, deiatomic. A mae'n ffurfio carbon deuocsid, so carbon a dioxygen, CO2. Felly mae'r golosg, mae gyda'r CS ar ei bwysau am solid, ond wedyn ni mae'r ocsigen a'r carbon dioxide gyda N ar bwysau i gynrychioli mai nwy yw'r ocsigen a nwy yw'r carbon dioxide sy'n cael ei ffurfio. Felly mae rhaid chi ddysgu yr hafaliad hyn. Mae rhaid chi cofio ta hwn yw'r cam cyntaf yn y proses o piro'r haearn. So creu y carbon dioxide drwy llosgi'r golosg mewn aer. Nawr mae'r adwaith hyn yn exothermig, felly mae hwnna'n term dylech chi fod yn gyfarwydd gyda. Mae exothermig yn meddwl bod yn rhyddhau gres, rhoi gres allan a gwresogi y ffwrnais. Felly mae gres yn helpu i twymo popeth lan. Hwna'r hafaliad cyntaf. Yr ail hafaliad sy'n angen i ni edrych ar yw ni'n cymryd y carbon dioxide ni wedi creu yn cam 1, a wedyn ni'n cymryd fwy o'r carbon, so cymryd mwy o'r golosg, a yn lle llosgi y carbon mewn ocsigen, tro hyn ni'n mynd i llosgi'r carbon mewn carbon dioxid. Felly mae'r proses hyn yn ffurfio carbon monoxid. So chi'n gweld eto taw nwy yw carbon monoxid, CO, un ocsigen. Cymrwch o fel fyna pan i chi'n ysgrifennu yr hafaliad symbol gan fod yna 2 mol o carbon dioxide yn ffurfio. Mae 2 CO yn ffurfio fyna. Mae rhaid chi gofio yr hafaliad hyn. Ni'n cymryd y carbon yn lle llosgi fe mewn ocsigen, y tro hyn ni'n llosgi fe yn carbon dioxide oedd di ffurfio yn y cam cyntaf, a ni'n ffurfio carbon monoxide, a mae hwnna'n bwysig iawn ar gyfer y trydydd cam. Felly maen nhw gyd yn cysylltu gyda'i gilydd. Felly, yn drydydd, ni'n defnyddio'r carbon monoxide wnaethon ni ffurfio yn cam 2 mwyn rhydwytho yr haearn ocsid. Felly mae'r haearn ocsid ni wedi rhoi mewn i'r ffwrnais chwyth fel yn ffynhonnell haearn ni. Ni'n llosgi fe mewn carbon monoxide, a ni'n ffurfio haearn a carbon dioxide. Felly pan i chi'n gweld yr hafaliad symbol fyna ar y gwaelod, sylwch sut mae wedi cael ei cydbwyso. 3 mol o carbon monoxide, ffurfio 2 mol o haearn a 3 o carbon dioxide. Felly byddwch yn ofalus gyda'r hafaliad yna bod e wedi cydbwyso pan i chi'n goffyn ysgrifennu fe. Dyna pam ni'n siarad gynnau ar gyfer amdano rhydwytho a ocsidio. Fel i chi'n gallu gweld, mae ocsidiad a rhydwythiad yn digwydd o fewn yr hafaliad hyn. Felly mae'r haearn ocsid yn cael ei rhydwytho i mewn i haearn. Felly'r haearn pur yw beth i ni moyn. Mae'r carbon monoxide yn cael ei ocsidio, yn ennill ocsigen i ffurfio carbon dioxide. Felly ni'n gallu gweud,
taw'r carbon monocsid yw y rhydwythydd. Felly gwaith y carbon monocsid yw I rhydwytho yr haearn ocsid I mewn I haearn pur. Felly dyna'r 3 cam pwysig fyna I chi angen fod yn ymwybodol o beth sy'n digwydd yn y ffwrnais chwith. Chi angen gwybod yr hafaliadau geiriol, yr hafaliadau symbol wedi cydbwyso, a chi angen sôn fod yr carbon monocsid yn ymddwyn fel rhydwythydd ac yn rhydwytho yr haearn ocsid I mewn I haearn pur. Felly'r cynhyrchion y ffwrnais chwith, beth mae'r ffwrnais chwith yn cynhyrchu? Mae rhaid chi gwybod yn y diagram ta'r slag tawdd yw'r rhain mwy uchel, a wedyn i'r haearn tawdd, felly mae'r haearn pur ni moyn yn cael ei casglu ar ffurf hylif. Felly y cynnyrch gwastraff yw y slag tawdd. Felly hwnna yw'r cynnyrch sy'n llawn amhireddau, mae'n llawn o'r pethau ni ddim yn moyn, mae'n gwastraff. Yn lle taflu fe I ffwrdd o, maen nhw'n gadael ei oeri am sylido a wedyn maen nhw'n defnyddio fe I creu ffyrdd, hewlydd. Ond y prif cynnyrch I ni moyn, y cynnyrch defnyddiol, yw yr haearn. Felly mae'r haearn yn dod mas yn tawdd, ond mae'n bur. Felly ni'n gallu troi fe mewn I dir, mewn I steel, achos bod yna'n metal falle bach mwy defnyddiol. Ond mae troi haearn ocsid I mewn I haearn pur yn broses pwysig iawn. Felly mae'r adweithiau sy'n digwydd yn y ffwrnais chwith yn creu cynnyrch defnyddiol iawn, sef yn haearn pur ni. Iawn, felly ni'n mynd I edrych fan hyn ar cwestiwn o gyn-bapur. Eto, fel wedi gyda, os chi'n gwylio fe ar recordiad, lle bod yn syniad bod chi'n gwasgu pause nawr a gweithio trwy y cwestiynau, wedyn gallwch chi wasgu play eto fel bod chi'n gallu gweld yr atebion. I rai o ni sy'n gwylio'n fyw, ewn ni drosto fe gyda'n gilydd fawr. Felly mae'r diagram gyda ni fyna o haearn yn cael ei echdynnu o'i fwyn yn y ffwrnais chwith, a maen nhw wedi bod yn neis I chi maen nhw wedi labelu fe I chi y tro hyn. Felly mae'n dangos y mwyn haearn yr calchfaen a'r golosg yn mynd mewn, a'r air poeth yn mynd mewn, a wedi enwyo'n gwastraff y slag tawdd a'r haearn tawdd yn dod allan fel cynhyrchion. Felly, cwestiwn A. Tynnwch linell I gysylltu'r defnydd CRAI gyda sut mae'n cael ei ddefnyddio yn y ffwrnais chwith. Felly, os chi'n cofio, dwedais I bod rhaid chi ddysgu beth yw'r defnyddiau CRAI a sut maen nhw'n cael ei defnyddio. Felly, mwyn haearn, sut mae hwnna'n cael ei ddefnyddio yn y ffwrnais chwith? Wel, y mwyn haearn yw ffynhonnell yr haearn, dyna beth sy'n cyfrannu'r haearn i'r adwaith. Pam ni'n rhoi calchfaen mewn i'r ffwrnais chwith? Mwyn tynnu yr amhireddau, felly mae'n ffurfio'r slag tawdd, fel bod ni'n cael haearn pur ar y diwedd. Felly mae rhaid taw'r golosg, neu un sydd ar ôl, yw bod yn ymddwyn fel tanwydd. So ni'n llosgu fe, a mae'n gresogi y ffwrnais, ond hefyd mae'n creu carbon monocsid. Cwestiwn B. Mae golosg yn cynnwys yr elfen carbon. Mae carbon yn adweithio gyda'r ocsigen yn yr aer I ffurfio carbon deuocsid. Ysgrifennwch hafaliad y geiriau ar gyfer yr adwaith hwn. Felly dim ond un geiriol, sy'n eisiau chi poeni am symbolau neu cydbwyso neu dim byd fel yna. Felly jyst gweithwch trwy'r cwestiwn. Mae carbon yn adweithio gyda'r ocsigen I ffurfio carbon deuocsid. Mae carbon yn adweithio gyda ocsigen, felly carbon plus ocsigen yn ffurfio carbon deuocsid. Ar cwestiwn C, mae'n dangos I ni hafaliad lle mae haearn yn cael ei ffurfio yn y ffwrnais chwith. I haearn ocsid a carbon monocsid yn ffurfio haearn pur fyna a carbon deuocsid. Dyn ni wedi edrych ar yr hafaliad hyn gynnau, hwnna y trydydd hafaliad wnaethon ni edrych ar. Mae nhw wedi cysylltu'r haearn ocsid gyda'r haearn a labelu fe fel 7A.
a wedyn mae yna saith yn mynd o carbon monocsid i'r carbon dioxid yn rhywbeth bel i fynd B. Felly mae'n gweud, rhowch lythyren y saith sy'n dangos y rhydwythiad yn digwydd. Felly mae rai chi roi'r llythyren, mae rai chi gweud A neu B. Peidwch gweud haearn ocsid i haearn neu carbon monocsid i carbon dioxid, mae rai chi gweud A neu B. Felly hwnna yw'r marc cyntaf ar gyfer y cwestiwn, ond chi'n gweld bod yna werth 2 farc. Felly mae'r ail farc am rhoi y rheswm dros y dewis. Felly, ydych chi'n meddwl taw A neu B sy'n dangos rhydwythiad yn digwydd? A sy'n dangos rhydwythiad yn digwydd. So, un marc am drwy'r A. Yr ail marc ni'n gweud mae'r haearn ocsid wedi colli ocsigen mwyn ffurfio haearn. Cwestiwn tebyg nawr, lle mae gyda ni diagram unwaith yn rhagor. Mae'r diagram yn dangos ble mae sylweddau yn mynd mewn ac allan o'r ffwrnais chwith wrth eich dynnu haearn o'i fwyn. Felly, mae yna geiriau gyda chi yn y bylchau ar y top. Mae rai chi ddefnyddio y sylweddau yn y bwlch i cwblhau'r brawddegau. Felly, gwasgwch pause i gyflawni hwn os ych chi'n gwylio fe ar y recordiad. Os na, ewn ni drosto fe gyda'n gilydd nawr. Felly, y 3 defnydd CRAI sy'n mynd mewn i'r ffwrnais yn A, felly y deunyddiau CRAI, golosg, calchfaen, a mwyn haearn. A wedyn ni, mae'n gofyn ni beth sy'n cael ei cynhyrchu yn rhan B o'r diagram a beth sy'n dod mas yn rhan C o'r diagram. Felly mae rai chi cofio taw y slag sy'n dod mas ar y haen mwyaf uchel ar y gwaelod, a reit ar y gwaelod yr haearn sy'n cael ei cynhyrchu fyna yn C. So, un adwaith sy'n digwydd yn y ffwrnais yw haearn triocsid yn creu carbon monocsid. Yn adweithio gyda carbon monocsid i creu haearn a carbon dioxid. Tanlinellwch yr elfen sy'n cael ei tynnu o'r haearn triocsid yn ystod yr adwaith. Felly edrychwch ar y haearn triocsid, mae'n troi mewn i haearn, beth mae wedi colli? Wel, mae wedi colli ocsigen. Cwestiwn 6 marc nawr, so cwestiwn lle mae'n rhaid chi roi disgrifiad manwl o'r broses echdynnu haearn. Felly mae'r diagram gyda chi i helpu chi fyna. So, os chi eisiau trio hwnna, gwasgwch pause a newch chi nawr. Os ni'n edrych arno fe yn fyw nawr ar y ran y cyflwyniad hyn, byddwn ni jyst edrych ar yr atebion. Felly mae disgwyl i chi wybod fod angen tymheredd uchel iawn yn y ffwrnais chwith, a bod y golosg yn cael ei ocsidio i greu carbon monocsid, neu gallwch chi roi'r hafaliad yna lle mae'r carbon yn llosgi mewn carbon dioxid i ffurfio carbon monocsid. Mae'r carbon monocsid yn rhydwytho yr haearn ocsid. So, cofiwch ta'r carbon monocsid yw'r rhydwythydd yn yr adwaith hyn i creu haearn, neu gallwch chi ddangos e ar ffurf hafaliad. Mae'r haearn tawdd yn cael ei casglu ar waelod y ffwrnais. So'r haearn tawdd. Sylwch bod y geiriau yn printrwm, y geiriau bold fyna, mae rhaid chi gynnwys nhw, so mae rhaid chi wedi yr haearn yn cael ei casglu ar ffurf tawdd. Mae angen ychwanegu calchfaen mwyn tynnu'r amhireddau. Mae'r calsiwm wedyn yn helpu, calsiwm ocsid, yn helpu i ffurfio slag tawdd. Felly hwnna'r cynnyrch gwastraff ni ddim eisiau. Felly dyna sut byddwch chi'n ennill 6 marc ar gyfer y cwestiwn yna. Felly, ni wedi bod dros y 3 peth hyn heddi. Ni wedi edrych ar mwynau metelau. Felly, beth yw mwyn? A pam ni'n echdynnu fe a puro fe? Ni wedi edrych ar rhydwythiad ac ocsidiad yn nhermau ocsigen. A ni wedi cysylltu y 2 peth hyn, felly cael mwyn haearn a rhydwytho ac ocsidio yn digwydd yn yr adweithiau o fewn y ffwrnais chwith mwyn ffurfio haearn
pur. Dwi'n gobeithio bod hwn wedi bod o ddefnydd i chi, a diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl fawr.